Doanya malaikat Jibril mengatakan, "Sungguh tidak beruntung orang yang mendapatkan kedua orang tuanya masih hidup, akan tetapi tidak berbakti." Sungguh tidak beruntung. Maka Nabitta amin. Engka tu tau mettama bulan suci Ramadan, de' napaja taddundung wae matanna. Engka anana kasi de' napaja terri. Magi naterri iya ananae? Nasaba ningngerrangi tomatoanna. Engka to tomatoa de' napaja terri, ningngerrang tosi anakna. Tapi sukkuruki maraja idi, tapakkila matatta tita mopi dua pajajiatta, tapakkila matatta tita mopi anata, magini musedding ero kasi anana, iyaro de' napaja mobbi indo'na nekkia ambo'na, tapi degagani yolona matanna. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Aja lalo nengka to me madoraka lao ri dua pajajiatta, namo nasuroki Puang Allah Ta'ala massompa lao ri alena, tapi makkeda to Puang Allah Ta'ala, "Wa bil walidaini ihsan." Aja to mallupai mappideceng lao ri duae pajajiatta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Yang kami muliakan Bapak Kepala Desa yang insyaallah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kami muliakan Ketua Ibu PKK Kecamatan Mattiro Bulu yang insyaallah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kami muliakan Ketua BKMT Desa Pananrang, yang kami muliakan Ketua Paskas beserta rombongan, yang kami muliakan Bapak Kepala Dusun yang insyaallah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan seluruh jamaah. Mudah-mudahan berkumpulta hari ini mendapatkan hidayah, rahmat, nikia barakka dari Allah Ta'ala. Yang pertama yang saya ingin sampaikan, seperti yang di WA saya, Pak, Bu, bahwasanya Ustadz, kita isi tanggal 1 ceramah, setelah ceramah kita zikir. Jadi saya permohonan maaf, mungkin tidak seperti kemarin-kemarin, makkeda metta ceramae, tapi saya isi ceramah sedikit, setelah itu kita bermuhasabah, kita berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, setelah itu kita berzikir, kita tutup dengan doa. Jamaah yang insyaallah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang saya ingin sampaikan, engka nangka millau doangngi malaikat Jibril, yang mengaminkan adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aga illau doanganna malaikat Jibril ri wettunna menre yase mimbarre, napuadai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam amin ikketellu. Di tangga pertama makkeda amin, di tangga kedua makkeda amin, di tangga ketiga makkeda amin. Ri wettunna no pole yawa mimbarre, makkutana sahabae, "Ya Rasulullah, sami'naka taqulu amin salasa marratin." Wangkalingaki onna mappuada amin ikketellu. Magi na tu mappuada amin ikketellu? Karena Nabitta, wangkalinga malaikat Jibril millau doang. Jadi malaikat Jibril millau doang, Nabitta aminkangi. Yaku teppa mi pake, degaga lalana de nitarima. Yang pertama illau doanganna malaikat Jibril makkedai, "Sungguh tidak beruntung orang yang mendapatkan bulan suci Ramadan, tapi tidak diampuni dosanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan tidak pernah mengharap ampunan kepada Allah." Jadi, insyaallah, kita menghitung waktu lagi memasuki bulan suci Ramadan. Jadi matu kuttama di bulan suci Ramadan, kita mengharap ampunan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mega wedding ipigau di dalam bulan suci Ramadan. Saya yakin dan pasti sunnah-sunnah yang tidak pernah dilakukan, ilakukan ko bulan suci Ramadan. Saya yakin dan pasti tau de' nangka mappatamma korang, mappatamma korang ni matu ko bulan suci Ramadan. Saya yakin yang tidak pernah tadarus, mungkin malas-malas tadarus, makuttu-kuttu mattadarus, tapi di bulan suci Ramadan marajjinni. Tapi aja na bulan suci Ramadan pi. Pangkato tau pa lettu'ni 30 Ramadan, sadaqallahul azim. Ya ramala pema pasi. Iya. Ini jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niga je kira-kira nobbi Puang Allah Ta'ala mappuasa? Makkeda laleng akorangnge, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam." To mateppe'e mi yobbi mappuasa. Tega yaseng to mateppe', yasengnge to mateppe' rahasia pole ilaleng Puang Allah Ta'ala misseng. Iyaro yaseng to mateppe'. Engka mita, degaga mita, tuli makanja pengettana lao ri Puang Allah Ta'ala. Jadi iyanatu niga nobbi Puang Allah Ta'ala mappuasa to mateppe'e. Apa jaga mengka manre-manre cubbu. Nasalai bolana manre-manre cubbu saliweng. Lisu madodong nyawa. Kalakkena maga madodong puasae. Tapi engka mita, dia mita ki patuli makanjai. Na yasengnge puasa, agatta mi pappuasa matu bulan suci Ramadan. Mappamula ulu lettu indo aje, iyaro maneng mi pappuasa ro. Ajaga mai dua dakkai mi pappuasa. Ajaga mai aluasengngeng mi pappuasa. Pappuasa maneng yang pamulai. Ajaga mai mappuasa ki natuli tibenyo lemo timi ko bicara ki. Ko memang, makko memang. Kade, de gaji memang mappuasa saba. Nakada, di sana mapa ko maggosip ki mappuasa pada itu to manre. Mappuasa to timutta. Jadi di dalam bulan suci Ramadan itu, Pak, mengharap keampunan. Mega tu ipigau di dalam bulan suci Ramadan. Termasuk matu iyaro maladde ipakaraja sunnana Nabitta. Iyaro paro, iyaro pabu, maladde ro biasa wita ro kula bulan suci Ramadan, tappa me mallomba-lomba mappatama korang. Tania to tu lombana me ihitung, tania. Pangka to tau pakulo pura sempajang assara, nacukkeni sideppena, kesaga niko. Kenappi kedua, ketallu nia. Magi na masiga lattu bacang Akoranna, apa engka toje ku kita tau, maccerama tauwe mangaji tu yawa. Itu di dalam bulan suci Ramadan. Ya tosi ko iya, yang kalingani jauh ceramai, monri to mangaji. Kira-kira tama ga iyaro ceramai ku to mangaji to? De yulle patujui. Ampai engka to mangaji, mangaji barangkalinga to ceramah. Pekko carana, wala talbisul haqqa bil batil. Isma tu kuangka nengkali. Paja sih. Ya ko ya, sadaqallahul azim. Pajaini jolo. Ah, itu. Ini dalam bulan suci Ramadan termasuk biasanya lebih dihidupkan ini adalah mengaji. Ya, jadi iyaro matu mangajitta dalam bulan suci Ramadan, tania tola sinna me inilai. Ajaga mai na mekke siaga ki tamma, tapi de na makkatta bateta teppui. De to kusuro ki pada ro nang anakta ro, alhamdulillah. Siraba bulu-bulu na taru padua anakta mangaji. De to kusuro ki lagu kro, tapi setidaknya panassai. Pangka to itu mangaji, Pak. Apa je muasa? Karena nabetta gaya anu, wai, kisah duku dua ni latu. Ini nampa panas, panas saya. Iya, pangka metto, Pak. Iya, ini dalam bulan suci Ramadan, ya. Aja na nupikkiriki iyaro kesaga tamma'na. Yang penting ikhlas semata-mata karena Allah. Khusyuk karena Allah mengajita. Ikhlas semata-mata karena Allah, de to melo iyaca makkeda sikue-kue. Tapi lebih pakanja'na, ekke mega ki temma na makanja to bacana dumlakul Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ustaz, pekkoni pale nappaka magguru mangaji? Kanjoli na tu iya. Iya ku nappaki magguru mangaji, masagai je de na maloppo appalana tu magguru mangaji. Apalagi ku dalam bulan suci Ramadan ite garea. Kaminang mega nacata malaikae, iya ku ipakkoli-koling, itappe rurupu'na. To magguru mangaji dalam bulan suci Ramadan. Ikke siaga memang alif na tappu e. Tapi aja tosi idi maccena mangaji, mitoki kuaro. Kayak mitoki akkuaro, supaya mega appalanna. De, iyemiro khusus orang yang baru belajar mengaji, supaya semangat magguru mangaji. Akkoro de napa. Jadi itu Al-Quran, mudah-mudahan, "Iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabihi." Nigi-nigi tau pammege baca Akoranna di dalam bulan suci Ramadan, di luar bulan suci Ramadan, maka Al-Quran itu nantinya akan menjadi sahabat tamanang. Engka to matu nangka luttu iyaro Akorangnge dampingiki. Idi biasa tuli bacaka, idi jagaika, makkuke iya de tosi jagaiki. Aja natuli bawammi ko tasaina. Pangkatutu tau pa napajjaga doi mi korangnge. Kada tuli lanye doi ko 50 sabbu, apa nangka? Kada sope ko korang, alero, wal yatalattaf, nappa mundoko. Wai. Panresana korangnge mpajjaga doi. Baca, baca. Iya batu nallari setangnge ku baca korangnge. Nah, itu yang pertama. Yang kedua, doanya malaikat Jibril mengatakan, "Sungguh tidak beruntung orang yang mendapatkan kedua orang tuanya masih hidup, akan tetapi tidak berbakti." Sungguh tidak beruntung. Maka Nabitta amin. Ternyata, Pak, engka tu tau kasi, ya, usampaikan tonna ko Sidrap. Saya tadi ceramah di Sidrap, langsung ke sini, Bapak Ibu sekalian. Sampai tu, kan makkadaka, engka tu tau mettama bulan suci Ramadan, de napaja tadduddu wae matanna. Engka anana kasi de napaja terri. Magi naterri ananae nasaba ningngerrangi tomatoanna. Engka to tomatoa de napaja terri ningngerrang tosi anakna. Tapi sukkuruki maraja idi, tapakkila matatta tita mupi dua pajajiatta, tapakkila matatta tita mupi anata, magini musedding ero kasi anana, iyaro de napaja mobbi indo'na nekkia ambo'na, tapi degagani yolona matanna. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Aja lalo nengka to me madoraka lao ri dua pajajiatta, namo nasuroki Puang Allah Ta'ala massompa lao ri alena. Tapi makkeda to Puang Allah Ta'ala, "Wa bil walidaini ihsan." Aja to mallupai mappideceng lao ri dua pajajiatta. Saya pernah bertanya, Bapak Ibu sekalian, sama teman-teman saya di Parepare, engka makkeda, "Ustaz," engka podangiro, ada ustaz yang kita tanya, "Pekkoni pale iya, engka tomatoa makkutana, kada magai. Anrona pale mappideceng na degaga ni indo'ku, datoni ambo'ku, anrona mappideceng." Iya. Ustaz itu menjawab, salah satu mappidecetta illo doangi. Yang kedua, sappa iyero tomatoatta iye kaminang biasa nasibawang. Berbuat baiki sama dia. Artina magani sappa le caritai makkade, kira-kira aga maladde biasa napigau indoku amboku dan amalan-amalan yang terbaik napigau indoku biasa. Dan ketiga makkeda jawabanna, ya kuangkana lakkemu, angkana benemu, mappidecekko ko benemu, mappidecekko ko lakkemmu, termasuk mappidecek tono tu kedua orang tuamu. Jadi kullisuki matu ibu-ibu na degagini ambo'ta, lakketta tona tasappa. Opa, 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 namapi je, mego jolo je, namapi, dampang laleng maraja, pa, meni tama ramalangnge. Kada bapak je kupura ramalang, kada de kusseng. Jamaah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, ini pertama, iyanatu ampai laleng akorangnge, napuade Puang Allah Ta'ala makkeda, "Fala taqul lahuma uff." Nisseng Puang Allah Ta'ala makkeda engka tu matu nengka anana, engka matu nengka anana, magampang ladde napassu pole ri timunna yolona dua pajajianna makkeda, "Ah." Inampe makkeda Puang Allah Ta'ala, "Fala taqul lahuma uff." Jangan berkata ah kepada kedua orang tuamu. Ah, ini magampang ladde, de na mega bicara, apalagi ko mega bicara naki. Ah, engka to biasa kada ya ku kaki, oh, berarti de to madosa. Misalna pangajariki lakketa kaki, uh, kada mau kada uh, kada misa sukma, ah, uh. Termasuk madorakaki. Ye. Nappasa cai, ite. Nappasa cai messu pole ri engngeta, termasuk madoraka kedua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada pemuda apa yang dikenal dengan Uwais Al-Qarni. Iye Uwais Al-Qarni alena jagai indokna. Ye, malasa indokna, alena jagai indokna. De napaja najaga indo'na. Mabbici indo'na Uwais Al-Qarni, makkada, "E anakku, macinna laddeka seddi menre tana Makkah, tapi degaga doiku." Akhirnya Bapak Ibu sekalian, Uwais Al-Qarni, Pak, sorotoi, de napaja terri Uwais Al-Qarni. Degaga to kasi doina, indo'na de to doina. Akhirnya bembe nala Uwais Al-Qarni, ana bembe. Iyaro ana bembe ero de napaja nakokkong Uwais, menre bulu, no bulu, menre bulu, no bulu, menre bulu, no bulu, lettu maloppo iyaro bembe tuli nakokkong. Makkutana tau makkeda, "Uwais, magi itu bembe mappamula biccu lettu maloppo tuli mukokkong menre no, menre no?" Makkeda Uwais, "Iye bembe e wala latihan iye bembe sebenarnya." Kada manengka, melo ladde kasi indoku menre tana Makkah, tapi degaga doi'na, degaga to doiku, iyana bembe e wala latihan. Lokokkong matu indoku menre tana Makkah, lettu mattawafana. Karena saya cinta kepada ibuku. Nakokko tongeng kasi indo'na menre tana Makkah Uwais. De napaja mattawapa, maddara-darani lakkana Uwais. De napaja mattawapa. Makkutana ko Nabitta, "Ya Rasulullah, iya naga anana kaminang berbakti kepada ibuku, nassabari lokokkongi menre tana Makkah, maddara-darani lakkaku, de kupalennai mattawafa." Makkeda Nabitta, "De pa naterbalas yetu Uwais, wettunna mutokkai wattanna indo'mu ri laleng tampu." Ini jamaah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, jalalo di. Namo ulaweng siaga mualengngi indo'ta, de topa tu naterbalas. Biasa tu engka tau panallenni ulaweng indo'na. Tappa macai indo'na, "Eh, sala tonramu macai indo'? Iyami tu anakmu pangulawakko, iyami. Panangka meko micera iya, oh, mohon maaf, iya tu ulawangi pade'pa naterbalas, Bapak Ibu sekalian." Yang ketiga dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, doanya malaikat Jibril yang diaminkan oleh Rasulullah. Makkeda malaikat Jibril, "Sungguh tidak beruntung orang yang mendengar namanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tapi tidak ada yang berselawat kepadanya." Jadi, ko engkalinga asenna Nabitta, minimal, "Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad. Sallallahu ala Sayyidina Muhammad." Ye, massalawaki lao Nabitta. Iyanatu makkeda hadisna Nabitta, "Man salla alayya wahidatan sallallahu alaihi asyara." Nigi-nigi tau massalawa lao ri Nabitta, cicemi bawang. Cicemi bawang tau massalawa. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad. Cicemmi. Ekke 10ki Puang Allah Ta'ala nassalawakang, yaku cicemmi bawang massalawa. Jadi, ero timutta ro tapabiasa-biasangngi massalawa atau mengucapkan kalimat-kalimat thayyibah, khususnya nanti di bulan suci Ramadan dan di luar bulan suci Ramadan. Tega yaseng kalimat-kalimat thayyibah, yasengnge kalimat-kalimat thayyibah seperti misalnya mitaki aga-aga makanja, tappakkadaki subhanallah. Sukkuruki alhamdulillah. Makkaro, runtuki abala innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Contona, menreki ase otota, tappa nipuadai, "Subhanallah." Jokka otoe, "Alhamdulillah." Tukakang otoe, "La haula wala quwwata illa billah." Turungang otoe, "Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah." Tabbale otoe. Aga? Innalillah. Kira-kira engkaga ibu-ibu majelis taklim tabbale otona, "Alhamdulillah." Degaga. Innalillah. Makanya jamaah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, ini yang ketiga doanya malaikat Jibril yang diaminkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan Bapak Ibu sekalian pada engkaki palaksanakangngi. Nah, mudah-mudahan kita sebagai pengikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebagai yang terakhir yang saya sampaikan sebelum kita zikir. Yang pertama, pangkatu matu kapang, dalam waktu Ramadan nanti ini, naulle kapang katu litappu matu asatta gilirang iye mappabuka-mappabuka. Willau-willau ridi maneng. Engka ga dobolo asanna aja latu mannoko-noko. Iko engka dobolo asanna marioki, alhamdulillah. Kada magi dobolo asangnge. Engka to dobolo asanna, beh, de tu namenga panitia tuli idi manisa. Taroni. Justru weddikki mario. Tau mappabbukae, tau panre to mappuasae, pada tu pahalana to mappuasae. Akkoro. Tapi lebih makessinna, lebih makessinna, saya tidak mengatakan salah. Cocok muto. Lebbi makessinna yakku giliratta mappabuka na akkaresoatta sendiri. Tega yaseng akkaresoatta sendiri, idi mabbeppa sendiri, nappa nibawa lo masigi, lebbi makanjai. Tapi salaga ku malliki jalangkote, cocok muto. Cuma yagguru ku makkareso, yasengnge deceng yakkareso memeppi. Engkapa tau makkada ibu anu, natuju appabuka, tappa remopi masigi, tappa kana, "Magampang moje." Ni massabbu jalangkote, dua teh gelas purasi. Tapi coba gare ku akkaresotta, Bu, tega yaseng akkaresotta. Semakin mega akkaresoatta ri dalam bulan suci Ramadan, semakin mega to nacata malaika'e. Tega yaseng contoh, onde-onde me ibawa matu lo mappabuka. Idi lokkodongi kalukunna. Contoh, nah, idi lokkodongi kalukunna. Pangkasi kadai. Madorong satu puasa. Ta, ekke siaga moppeang limatta, sikuatotu nacata malaika'e, na berlipat ganda appalanna di luar bulan suci Ramadan. Jadi, ekke lima moppeang, ekke lima tu nacata malaika'e. Apalagi ku nunruki kaluku. Lengngi pahalana. Icata to, icata to, tapi aja mattungkai. Kameka mega-mega appalanna, kada mega punrui kaluku aleku, de. Purana matu yero, bage-bage appalanna. Kabbi-kabbi lakketta, bakkero kalukue. Kada maneng ke musuro, bage-bage ri appalanna. Ekke siaga nattule limatta lakketta limanna, mabbakka kaluku licata to. Ye. Purana ro matu, oh, ipabarresi. Aga ipake, engka pake limanna, engka pake mesing. Nakkeda je niga pale icata amalana ku mesing ipake, pabarreni anu ipake. Doita icata. Ye, doita icata. Apalagi ko engka koe nengkalingai, makkeda aja na mubajai, supaya iya nacata malaika'e. Kelio pi kanjana. Ini jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi berlipat ganda, Pak. Jadi iyaro matu ku naruntuki bulan, mudah-mudahan engka manekki naruntuk bulan suci Ramadan. Narekko nadapiki iyaro giliratta iyaro, mario laloki, aja lalo tu mannoko-noko dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha, dan yang terakhir sebelum kita zikir, massikkiriki matu Pak Bude, yang dimaksud dengan zikir itu pada tu laona kutu mappeco-peco. Iyetu kutu mappeco-peco, iyapa to paja peco iya ku halusui. Ite gare ko to mappeco, iwa tu paja peco ku halusui. Makkuato yaseng sikkiri. Iyasengnge sikkiri, iyapa to paja massikkiri, iya ku halusui ro aga-aga maja ilalenna watakkaleta. Jadi iyanatu ampai to mappuasa termasuk sikkiri itu. Iya nampai to mappuasa, pappuasa, mate pappuasa dacculingnge. Jadi ku engka to pappeddikang ati, Suru-suru mappeco-peco. Kada anu jia, tuli mape ro musaddi rotikku, ka mapai. Tuli makkere-kere saji, ku malli aga-aga pada bolaku. Nakkada pole na dottoro e, dega naruntu lasakku, kada, "Ah, tanna misa lasa dottoro e tu." Kada lasa apa peco i. Kada apa pake la ilaha illallah. Peko cara, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, aja mapaddeti, aja mapaddeti, la ilaha." Makkoro matu. Jadi itu matu ku massikkiriki misalna, "Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar." Betul-betul parenung. Ya, aja nalalo bawang ero, aja na tu massikkiri, pangkatoi tu massikkiri, lele to pakkitanna marommo. Subhanallah, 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 subhanallah. Itu aja, subhanallah, subhanallah. Itau, subhanallah, subhanallah. Wah, ya nemo pale. Loloi. Allolo pilang-pilang maggosip toi. De na mappeco ya, pellalo bawang mi. Ah, yasengngi passikkiri, me tu engka me peco, me peco ero timu maja ero. Me peco ero pakkita ero, me peco ero dengan zikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ah, nanti subhanallah, setelah subhanallah, kita lanjut salawat. Sallallahu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saya, Bu, tipsku saya kalau berselawat kepada Nabi, sambil saya berselawat, saya ingat sejarah-sejarahnya Nabi memperjuangkan agama Allah. Saya sambil itu selawat, biasa naik motor, biasa bawa mobil, sambil berselawat itu saya ingat sejarah Nabi. Sallallahu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pada kongkir makkeda, "Ya Rasulullah, ya Rasulullah, itengngai perjuangatta biasa pertahankangngi agamata, leipaddara-daraki ya Rasulullah, maluasaki ya Rasulullah." Tapi de tale sara, tidak pernah ki putus asa. Sallallahu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu. Dan terakhir nanti kita tutup dengan la ilaha illallah. Inilah la ilaha illallah, dakwah pertama Nabitta. Ayyuhan nas, Qulu la ilaha illallah. Jadi ro la ilaha, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Engka tu matu pakedo-kedo ulunna de' namarigaga. La ilaha illallah. Penting matteke, pangkatumi ko. Matteke ya. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Engka to tu matu de' nakedo-kedo ulunna. Engka to kedo-kedo cedde, engka to kedo mega, samanang. Samanang. Me pakedo-kedo, yang penting aja mattettekeng ulummu no. La ilaha illallah. Jadi samanang, la ilaha illallah, la ilaha. Pakanjaki matu tama ro. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Iya matu kuni puade la ilaha illallah, tabayangkan tosi aleta maneng pada kumadekki. Oh Puang, mudah-mudahan matu kumadenga engke kalima la ilaha illallah magampang lo puada matu narekko madenga baja sangadie. Jadi la ilaha illallah, la ilaha illallah. Seperti itu, Bu. Jadi, de' tona malampe sikkirita. Yang pertama subhanallah, salawat, setelah salawat, kita tutup dengan la ilaha illallah. Sepakat, Bu? Sepakat? Sepakat khusyuk zikir? Khusyuk ina? Aja na musicukke. Aja na musicukke. Iya, pakanjaki pada eweni matu aleta, pada ewe aleta. Iya. Iya pale kuangka matu terri, iya pale kuangka, iya kude gaga aja mupassa aleta. Patterri ge sedeppi na kada. Terriko, terriko. Aja na. Iya pe ku terri sideppeta, terri sideppeta na massingu-singu, aja na musicukke. Taro toni ha, di. Apa iya tu yasengnge terri de' nakkada megana pa dosa. De', mitagai matterri toi pura massumpajang tarawe na monro massikkiri na terri. Nakkada mega sikapang dosana ro de'. Bukan karena dosanya itu air mata keluar dari belakang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, jadi mari kita bersama-sama berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setelah itu kita lanjut dengan tutup dengan doa. Kita berzikir kepada Allah. Sebelumnya kita beristighfar. Nanti dalam istighfarta, kita meminta kepada Allah dalam istighfar, "Astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim." Tengngara maneng dosa-dosa tau, Puang. Ya, hilangkanlah segala dosa-dosa kami, ampunilah kami, ya Allah. Jadikanlah kami manusia yang fitrah, maksud manusia yang suci, menyambut bulan suci Ramadan dan pada engkaki ilalang bulan suci Ramadan. Astaghfirullahaladzim. Semuanya ikut. Astaghfirullahaladzim. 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 Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Tetap tundukkan kepala ta. Astaghfirullahaladzim ya Allah. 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 Mari kita puji Allah. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu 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 akbar. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, akbar. Maha suci Engkau, ya Allah. Segala puji bagi-Mu, ya Allah. Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Maha suci Engkau, ya Allah. Segala puji bagi-Mu, ya Allah. Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Maha suci Engkau, ya Allah. Segala puji bagi-Mu, ya Allah. Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Mari kita berselawat kepada Rasulullah. Ilalang salawa'ta matu tingarengngi perjuanganna Nabitta. Mudah-mudahan engkaki matu nasappa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasabari salawa'ta Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. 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 Ya Rasulullah, kami hadir pada sore hari ini, ya Rasulullah. Jadikanlah kami umatmu, ya Rasulullah. Kami rindu kepadamu, ya Rasulullah. Kami ingin menatap wajahmu di hari kelak nanti, ya Rasulullah. Kami tidak pernah hidup pada zamanmu. Kami tidak pernah duduk bersamamu, ya Rasulullah. Kami tidak pernah menatap wajahmu. Tapi Kami umatmu, ya Rasulullah, sampai hari ini kami rindu denganmu, ya Rasulullah. Ya Allah, izinkanlah kami, izinkanlah tubuh ini, ya Allah, izinkanlah jasad ini, ya Allah, bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bertemu dengan kekasihmu, ya Allah, bertemu dengan kekasihmu, ya Allah. Kami ingin duduk bersama dengan Rasulullah, ya Allah. Kami ingin memandang wajahnya, ya Allah. Kami ingin memandang wajah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Rasakan semua, Bu, rasakan. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Mari kita tutup dengan kalimat la ilaha illallah. Kita tutup dengan kalimat la ilaha illallah. Eh, Puakku marajae, mudah-mudahan kalimat la ilaha illallah engka mancaji sabbi matu narekko pada engkaki madang. Mudahan engka manekki mengucapkan kalimat la ilaha illallah narekko pada engkani baja sangadie madang. La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Mari kita tutup dengan doa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ila Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Ya Allah, ya Tuhan kami, ri lalenna wettue, Puang, padapiki manengngi kasi engka hadere ri laleng kampokku e Desa Pananre nadapi maneng uleng suci Ramadan. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah kami hamba-Mu yang taat beribadah, ya Allah. Jadikanlah kami hamba-Mu yang taat beribadah, ya Allah. Ampunilah segala dosa kami, ya Allah. Ampunilah segala dosa kami, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah kami hamba, ya Allah, yang taat beribadah di dalam bulan suci Ramadan. Ya Allah, segala dosa-dosa kami, ya Allah, ampunilah, ya Allah, sucikanlah kami kembali, ya Allah, menghadap kepada-Mu, ya Allah. Allahummaghfir lana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayani shighara. Allahummaghfir lana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayani shighara. Pak, Bu, bayangkangngi sebelum kita lanjut doa, pada iya ko engka iye dua pajajiatta yolota iye, baik yang sudah meninggal atau yang masih hidup, pada ko engka yolota, kita meminta maaf kepada ibu kita, meminta maaf kepada bapak kita. Sambil kita doakan kedua orang tua kita. Allahummaghfir lana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayani shighara. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunilah dosa kami, ya Allah. Melo manekki saddapi uleng suci Ramadan sibawa duae pajajiatta. Melo maneng mopaki sipulu-pulu sibawa indota nekkia ambota. Tapi labani nangngoloangngi bokonna tama ri metti suruga pammasena Puang Allahu Ta'ala. Ri lalenna essoe pada engkaki millau doangengngi kasi indota, pada engkaki millau doangengngi kasi ambota. Iyanatu indota kasi makkunrai. Ri wettutta najajiang benneng yalengngi piliang, niga napasalama, napasalamai ana'na niekkia nale matewe kasi indota. Narekko engka mopi indota ri bolata tuo mopi, tarawai kasi madeceng-deceng, tarawai kasi madeceng-deceng. Makkuato yaseng ambo, iyanatu orowane ritella ambota kasi, nabbea tu sirina sappa doi hallala, maddara-dara tu kasi ajena, maddara-dara tu kasi limanna, mappalla-palla tu kasi yawana matari sappa doi hallala, me manekki kasi napatuo. Rabbana zalamna anfusana wa in taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Sirrul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sebelum kita tutup, iyaro sideppeta, Bu, kita saling memaafkan di. Iya, saling jabat-jabat tangan ki, saling memaafkan ki. To sibici makkada insyaallah sipulu-pulu ki ma majelis taklim, sipulu-pulu to ki tu matu ri laleng suruga pammasena Puang Allahu Ta'ala. Saya kira seperti itu. Terima kasih juga kepada pimpinan Sapna Music Record yang telah merekam kita pada hari ini. Mudah-mudahan juga kita doakan pimpinan Sapna Music, mudah-mudahan dimurahkan juga rezekinya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seperti itu, minallahil musta'an wal tiklan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.